Muchithunzi chomwe tikuchiona pa screen pathupo chikuonetsa anthu atangoyima njii kupereka chidwi ku sitima ina yapamtunda. Chimachitika ndi chani? Sitima imeneyo inayamba kuyaka moto, koma kodi moto umenewo chinayambitsa ndi chani? Mwati kodi anthu sanavulale pamenepo? Nanga izi zimachitika kuti? Nkhani yonse yakhala motere. Mu mzinda wa Blantyre makamaka ku area 1 kumachinjiri kumadutsa sitima ina yapamtunda, sitima yomwe eni yake ndi a kampani ya CEAR. Sitima imeneyi inapezeka zonena kuti yamba kuyaka moto. Makamaka amene amayendetsa sitima imeneyi, madaraiva a sitima imeneyi, anayamba kuona utsi omwe udayamba kufuka. Zija zonena kuti zinapatsa chidwi chuchitika ndi chani? Pali china chake chomwe sichili bwino ndi sitimayi. Kukapanga cheki unali moto, ndipo adafufuza bwinobwino akapeza kuti moto umenewu unayambiratu ku injini ya sitima imeneyi. Moti kupanda kuionetsetsa ndiye kuti mwina zinthu zambiri zikanawonongeka. Malinga ndi kuti anaona izi mwachangu, anathamanga ogwira ntchito mu sitima imeneyi, madaraiva a sitima imeneyi, kuyimitsa sitimayi ndi kuzimitsa moto, ndipo anakwanitsadi kuzimitsa moto umenewu. Pakadali pano ndi zonena kuti sitimayi palibe amene wavulala makamaka pa moto umenewo, komanso ndi kuti palibe katundu amene wawonongeka. Mwina tingakambe zonena kuti ngati panali zomwe zimayenera kuchitika ngati ma casualties, zimayenera kukhala kuwonongeka kwa katundu amene sitimayi inanyamula. Malinga ndi kuti sitimayi sinyamula anthu, koma imangunyamula katundu yekhayekha. Mwinanso pokamba komati ndi mwayi chabe kuti motowu unayambira ndi kuti ku injini, kumene akuluakulu amene amayendetsa sitimayi anali ndi kuthekera kuti anakatha kuona bwinobwino zomwe zikuchitika, kusiyana ndi kunena kuti mwina motowu ukanati wayambira mwina kumbuyo kapena mwina mu bogi kontena imodzi ya sitimayi, bwezi tikukamba zonena kuti katundu wambiri wawonongeka. Ndipotu kutifikitsa papero pa nkhani imeneyi, kufikira nthawi ina tionanenso nthawi imeneyo.